Nthawi ino, distinguished ladies and gentlemen, tikupempheni ngati mungakhale ndi mafunso mutifunse pa zimene tafotokozazi zimwe kwambiri. So mukamafunsa mukumbukire kutchula dzina lija kutikumbutsa komanso kumene mukuchokera makamaka kumene mukugwira ntchito. Yeah. Zikomo kwambiri, ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Chatideru chaopsa mlenje. Ena mwina nkumadabwa kuti patenga nthawi yayitali kwambiri musanabwere pa ground posatengera zochitika zosiyana-siyana zimene zakhala zikuchitika. Tinene zoti ngati HRDC mukumenyera ufulu wa Malawi kapena kagulu kena kaye kanthu. Nanga nchifukwa chani mu nthawi inoyi mukukhudzika kwambiri ndi zimene zikuchitika posatengera zina zimene zakhala zikuchitika mbuyomu. Funso langa lomaliza, mbuyomu taonapo HRDC ikuchititsa zionetsero zimene zina mwa izo zinabweretsa kusintha komanso mbali ina zinaononga dziko lino. Anthu ayembekezere zotani pa nkhani ngati imeneyi? Zikomo. Ine ndi Doric Ntenje kuchokera ku Malawi Post Online Publication. Funso langa ndonena kuti anthu ayikhulupirire bwanji bungwe ili kutengera kuti mbuyo mutaona ena mwa akuluakulu anu analandira ma ambassador positions komanso ena anatenga ma ministerial positions ndi kutengeranso kuti mwangogwirizana ndi Kachere bungwe lakhala nthawi yayitali lisakuyankhula ku the past regime. Apa ngati kwabwera boma lina limenenso mbuyomo inuyo bungwe lanu munathandizira kuti lituluke, anthu akukhulupirirani bwanji ngati bungwe lomenyera ufulu? Zikomo. Zikomo kwambiri. Ndi Rogers Ntibera wa Channel for All Nations Radio. Mafoto zonena kuti anthu ambiri mziko mu especially andale akumangidwa musazata malamulo. Kuna mawu amenewa sakulolera zintchito za mabwalo a milandu bwanji osawasiya abwalo a milandu kuti afotokoze ngati anthuwa amangidwa mosata malamulo kapena mosasata malamulo. Okay. Tingathe kuyankhapo mafunso amene aperekedwa ndi amba kuyankha ine anzanga amene ndinawo andithandiza kuyankha mwene pamene ndaperewera pamene sinakhudza kwambiri. Funso lochoka kwa Akachere sindizotaka kangatokhala kachingati kuyankha funso limeneli limabwerabwera nthawi zonse pamene tikuchita interact ndi atolankhani timafunsidwa ndithu andi timayesera ndithu kuyankha. HRDC sinakhaleko chete timayankhula ndithu anditakhala tikulankhula ndimachita challenge nthawi zambiri anthu amene muli ndi mwayi wa internet kama foni kuti mutangochita Google HRDC 2020 pabwera zambiri pene zimene dayankhula mu 2020. Muchite Google HRDC 2021 politics ka governance ka human rights pabwera zambiri mbiri zimene tinayankhula. 2022 chimodzimodzi 2023 palibe chaka chimene tinakhalako chete. Google ikupatsani zimene inuyo malemba ngalalo nkhani zimene ifeyo timayankhula. Pa Google pali zambiri mupezapo malipoti a Nyasa Times ena malemba ndi nomwene mulimo muno. Malawi Voice, Nation, Times, we have never been silent. Ijojo ndi manena ndithu mubweleza. As HRDC, we have always stood with Malawians. Takhala tukuyimba tukuyenda ndithu nda Malawi. Pamene zinthu zikuyenda takhala tukuyamikira. Pamene zinthu sizikuyenda takhala ndithu tukudzudzula. Timanena kuti bungwe lathu ndi bungwe loyima palokha. Sititsamira chipani china chilichonse yayi. Sife bungwe la chipani china chilichonse. Chidwi chathu chimakhala pa ufulu wa munthu. Maufulu a munthu amene akutetezedwa ndi constitution yathu. Chidwi chathunso chimakhala
pa mfundo za ulamuliro wabwino. Chifukwa timadziwa kuti maufulu amalemekezedwa pokhapokhapo ulamuliro kuyenda bwino. Koma ulamuliro ukakhala kuti suli bwino, maufulu a anthu amapezeka kuti akuphwanyidwa. So HRDC simakhala chete. Pamene ulamuliro sikuyenda bwino timayankhula, chifukwa timadziwa kuti ngati sitiyankhula, ngati sipakhala kukonza, ndoti maufuluso aphwanyidwa. Nkhani za demonstrations afusaso fuso lokhuza ndi zionetsero zimene HRDC imapanga. Mufunso manumo munachita insinuate kuti timachita demonstrations amene anabweresa kuonongeka. Sindikudziwa kuti mutanthauza yani. Komano ufulu panga demonstrations ndi ufulu umene uli mu constitution yathu. Mukangana go 38 kunena machimvekere kuti Malawi aliyense ali ndi ufulu opita konsewu ndikachita demonstrate ndi anzake mabata komanso mwamtendere. Anthu ayembekeze chani ulendo uno. HRDC ipitidwa kugwira ntchito yake yotumikira Malawi, yoonetsetsa kuti maufulu a anthu akulemekezedwa, akutetezedwa komanso akwaniritsidwa. Ngati bungwe lomwe silaboma tipitiriza kugwira ntchito yathu molingana ndi malamulo a dziko lino. Malamulo amatipatsa njira zimene amabungwe tingatsate ngati tikufuna kuchita raise issue ina yonse ndi boma. Timaloledwa kukambirana ndi boma, timaloledwa kulichita report boma kuma agency oyenerera international, timaloledwanso ngakhale kupanga demonstrations kukakamiza boma kuti likonze mavuto amene akuphinja Malawi. Ngati HRDC tipitiriza kutero. Ndichite correct misconception imene makhala nthawi zambiri ndi HRDC. Ndakhala ndikuzinena izi ndizinenaso. Anthu amaganiza kuti HRDC ndi bungwe la mademo. Zimene zosizoona. HRDC si bungwe la mademo. Mademo ndi njira imodzi yokha imene constitution inatipatsa kuti tingatogweza ntchito kuti nkhawa zathu ngati anthu zipangidwa address. Koma si njira yokhayo iyayi. HRDC timagweza ntchito njira zosiyana-siyana. Timatha kukambirana ndi boma, timatha kugwiza ntchito njira zosiyana-siyana zimene zili malamulo. Timatha kupita ngakhale ku court. Mudati muone mupita ku court, mukaona kuti HRDC ili ndi milandu kumeneko imene tidatengera ko boma ku court chifukwa choti pali zinthu zina zimene boma sizinachite bwino. Tikadafuna tikapita kunsewu koma tidaona kuti yayi zofunikira kuti tipite ku court chifukwa malamulo amatipasa mphamvu komanso ufulu oti tingathe kupita ku court kukamang'ala kukadandaula ngati pali zinthu zina zimene boma silochita bwino olo ngati pali maufulu ena amene akuphinjika. So tiyembekezera chani Amalawi ayembekezera chani ku HRDC. HRDC ipitira ndithu kugwiza ntchito ngati zinthu ngati zimenezi. Ngati kuli kufunika kuti anthu tipite kunsewu tikapita kunsewu ngati pali kufunika kutero. Kwa ifeyo ngakhale kuti ndi ufulu umene ukutetezedwa mu constitution opita kunsewu, komano sitimangoti chinthu chikachitika basi tende kunsewu. Ayi, timafuna ndithu kuti tipereke dialogue a chance. Tapasa adindo nthawi komanso space kuti asolve mavuto a Malawi. Ngati zonsezo zalephereka nkuoneka kuti yayi imbofunika kuti tipite kunsewu, timatero ndithu. So Amalawi ayembekeze ndithu kuti HRDC ipitirira kuyenda moteromo. Kodi tikanena kuti aboma li tsate malamulo pomanga wanthu, kodi sili kuchita interfere ndi ntchito ya makhoti, judicial independence? HRDC ndi bungwe limodzi limene timakhulupirira kwambiri komanso timalemekeza judicial independence, kuti makhoti athu ku Malawi kuno ali oyima pa okha ndipo akuyenera kupatsidwa mpata komanso kuloledwa
kugwira ntchito moyima paokha. Koma sitikukhulupirira kuti kuyankhulapo komanso kupempha boma kuti liwonetsetse kuti likutsata malamulo pomanga wanthu ndiye kuti tikulowera ntchito za makhoti. Sindikukhulupirira kuti imene ingatokhala conclusion yolondola. Chimene tikunena ife message yathu njonena kuti ngatidi pali anthu oti awene omangidwa okuti akuganiziridwa kuti anapalamula mlandu amangidwe ndithu, koma achita izo motsata malamulo, achita izo molemekeza ziganizo za khoti, achita izo molemekeza ufulu wa chipatidwe wa anthu. Constitution yathu imateteza ufulu wa munthu woganiziridwa mlandu. Pali zambiri azanga ena ali pano ndi anthu odziwa malamulo angatokufotokozerani bwino ndithu zimene tunenazi kuti munthu inalenso oganizidwa mlandu ali ndi ufulu. Ufulu number 1 ndi ufulu onena kuti akagwidwa auzidwe chimene walakwa, auzidwe mlandu umene wapalamula. Koma kumanga munthu ndikukamusunga muchitokosi osamuuza chimene walakwa ndikuphwanya malamulo, komanso mfundo za ufulu wa chipatidwe wa anthu. Komanso kusunga wanthu in detention kwa nthawi yopyolera mlingo kapena mwezi pamene udawikidwa ndi malamulo nkulakwa. Munthu sungamusunge mwezi musanamuuze chimene walakwa, komanso musanatengere kubwalo la milandu, komanso osampasa belo opanda zifukwa zomveka bwino, kumene konso ndikuphwanya mlandu. So chimene tunena nchonena kuti ngati pali kufunika kumanga wanthu amangidwe ndithu anthuwo, komano amangidwe motsatira ndondomeko zimenezi ndi malamulo amenewa. Makhoti athu asakhale chida chozunzira kapena kulangira anthu amene akuonedwa ngati ndadani pandali. Tikatero ndoti tikulakwitsa, tikatero tikha kuti tikulakwitsa. Apolisi asakhale chida chochitira haundi komanso kuzunzira anthu amene tikuona kuti ndadani athu. Tikatero ndoti tikugwiritsa ntchito mphamvu mwene mosayenera, komanso tikugwiritsa ntchito mainstitutions aboma molakwika. Zimenezo zimene tikuzudzula ifeyo ngati HRDC. Ndapasa anzanga kuti mwinaso ayike maganizo awo pa nkhani yomweyi. Zikoma kwambiri chair. Pali funso limene ndibwerezaso zimene limene limakonda kubwera kwambiri tikakhala kuti tikupanga press conference. Tina ndi press conference I think last month yomweyi tinafunsidwa funso limene kuti mwakhala nthawi yayitali. Ndele loso likubweraso mmene mwakhala nthawi yayitali. Singizoti kukhala pheko akunena kuchokera last month kapena liti. Chifukwa we had a press conference last month kumene kunabweraso funso lomweli. Mongobwereza HRDC kwa anthu amene amaganizira kuti ikakhala kuti ayankhula ndi mademo. Cholinga cha HRDC si mademo. Timayankhula nthawi imene tikuona kuti izi sizili bwino, koma vuto mwinanso tinene kuti ndi anzathu a media. Mwina zimene timayankhula nthawi ina ma press statement amene timakhala tikutulutsa tikayankhulapo mmakhala kuti mulibe nawo chidwi. You select which things to cover about HRDC. Ikakhala demoyo ndeya nonse munakabwera, koma ngoti press statement ya HRDC yatulutsa yukamba chakuti yakuti ndoti 3/4 mwaino apapa simuzilemba muzafusa fuso limeneyo ku press conference mbakhala nthawi zonse ifukwa chani. Pamene HRDC ndi magugula apapa ndapeza ma issues amene HRDC yamba yakhala ikuyankhula for the past 6 years. Ena zimene zinalembedwa ndi ena mwina muli munomo muno. But still that question still comes. Munakhala tifuse no lero kodi munganena kukhala mmanena kutiko mmafuna kuti titani mademo basi nde kuyankhula kwa HRDC singayankhule munjiguzera munjira zina tizingoyankhula ndikuzera mademo zomwe kwambiri. Ya shabu ngati panga khale mafunso ena mungate kufusa kwa mamosunga nthawi. Okay. 8 minutes. Okay, so my name once again is Wycliffe Njiragoma of Nation Publications. I have 3 questions which I believe are the last considering your time constraints. My first question is on the tax issue.
you're talking of punitive tax measures. You argue that recent tax measures are disproportionately hurting low and middle income earners and small scale traders. Which specific tax policies do you consider most punitive, and what evidence does HRDC have on their real world impact on livelihoods? And secondly, if government insists on proceeding with the electronic invoicing system as part of its revenue reforms, what minimum safeguards and adjustments would HRDC demand to ensure the system does not violate privacy rights or push small-scale traders out of business? And the last one on fuel and energy, electricity, you link the recent price hike to deepening households' economic distress. What immediate policy actions do you believe government should take to cushion ordinary Malawians from energy price shocks while maintaining sector viability? Thank you. Zima kwambiri Wycliffe, sindikudziwa ngati pangakhale sofuso lina. Franklin Mtambalika from Zodiac. Mwina kungomvetsetsa kuti HRDC timambo zoti makhulupirira dialogue kupatula kubwera pano nkutheka mwayisakonso njira yoti kalata yanu kapena madando anu afikenso kubomako. Ngati mwachita zimenezo mwina anachita motani anakuyankhani motani ngati munalembera kwa boma. Thank you. Okay, zima kwambiri Franklin, ndiyambe ndikuyankha mafunso amene tapatsidwa kuchoka kwa Wycliffe, ndi ambapo anzanga andithandiza. Yeah, so tikaona misonkho imene yakhazikitsidwa, misonkho iyo ili magawo osiyana-siyana. Si misonkho yonse anyuwani imene akhazikitsidwa imene ndiyo ipa, koma chimene tunena nchonena kuti ilipo misonkho ine imene yayikidwa imene ikhale ndi impact yayikulu kwa anthu. Ndingo tchulapo mwina yochepa ngati njira imodzi yongopereka chitsanzo. Pali msonkho umene boma wakhazikitsa umene uzikakamiza anthu amene ali manyumba, landlords, kuti azipereka msonkho ku bungwe lotola misonkho MRA. Zimene zotanthauza kuti ngati uli ndi nyumba munthu andi nyumbayo ena akuita rent, ukuyena ndithu uzipereka msonkho. Msonkho umenewu mukaunika bwino pamwamba ndi msonkho umene ungathandize boma kutolera ndalama kuchita expand revenue base. Kumano if you go deeper muona kuti msonkho umenewu uphinja Malawi directly or indirectly, chifukwa chimene anu ake a nyumba achite nkukweza nyumba zawo. Nchilunga chokuti athe kupereka misonkho imeneyi, andi nyumba zikakwera tikudziwa amene atavutike. Amene atavutike ndi Malawi uyo amene amadalira nyumba za rent. Malawi opeza kale mochepekera, Malawi wo mwina kugwira ntchito mboma kale, msonkho wake kale kubomako nkhani malipiro amudula kale, komanso salary yake yachepa chifukwa cha misonkho yomweyi. So chimene tunena chona kuti ndoti anthu afutika kwambiri makamaka amene amadalira nyumba za rent, nyumba zikwera kwambiri. Chimene ndifuna kunena apa pali konseni yonena kuti kodi zikatheka bwanji izo, how practical is that, kuti MRA ikakwanitse kuyenda pena paliponse ndikutola misonkho imeneyi.
pana paliponse ndoti ngakhale kwantsiriza ngakhale kuntandire akagwiritsa ntchito njira yotani. Kwa ife there's a concern yonena kuti pali chiopsezo chakuti maufulu a anthu osauka amene akuvutika kale ndi misonkho ina apezeka kuti avulala. Chitsanzo chimodzi chimene ndingatchule ndi imenecho, misonkho imene yayikidwa pa nyumba za rent. Pali measures ena amene akhazikitsidwa takamba kwambiri za EIS, electronic invoicing system. Mukayaunika bwinobwino ndondomeko imeneyi mungatha kuona kuti pali ziopsezo makamaka ku mabizinesi ang'onoang'ono, chifukwa system imeneyi izikakamiza amabizinesi onse kuti azulula kumene adapeza capital yawo. Chinthu choyambirira aulule kuti capital yawo njeyikulu bwanji, anayipeza bwanji capital yoyo, ali ndi chuma chochuluka bwanji, ali ndi stock yochuluka bwanji, ngati ali ndi shop muli katundu yochuluka bwanji. Pali chiopsezo kuti maufulu a anthu a business angathe kukhuzidwa kapena kuphwanyidwa kumene. Ufulu okhala ndi chinsinsi ndi ufulu umodzi umene uli pa chiopsezo. Ngakhale kuti cholinga ndi chabwino, transparency, komano pamayenera ndithu kuti pakhale ma safeguards kuti one, information imeneyo will be protected, information imeneyo ikatetezedwa, komanso kuti information imeneyo siyiphinja business iyo. Timamvetsera zimene amanena amalonda ang'onoang'ono nkhawa zawo, ayi ife capital yathuyi tidayipeza munjira yakatapira. Ndiye nkhawa yawo nchonena kuti kodi dziko likadziwe kuti abanda kapena waphiri business yawo yamayendetsa katapira, kuti perception ikhala yotani, kuti izikhala ndi implication yotani. So chimene tunena ife nchonena kuti wayamba pakhale kufotokozera bwino, komanso pakhale ma safeguards mchilonga chakuti pamene tikufuna kuchulukitsa chiwerengero cha anthu amene akupereka msonkho tisaphwanye maufulu, komanso muna kulepheretsa kapena kupondereza anthu amene akuchita mabusiness ang'onoang'ono, amene pakali pano akuvutika kale ndi mavuto osiyanasiyana achuma, kukwera kwa mitengo ya zinthu, kodera, kuvuta kwa forex, chuma Malawi chikuvuta, there's no disposable income, anthu sakugula chifukwa kuti anthu aphinjika, zimene zimangisa ndi business asamayende ndi mavuto osiyanasiyana. So on top of those problems zilibweresanso mavuto ena amene ali kuthekeranso kuwadiriza pakufuna ndithu boma liganize bwino. Nchifukwa chake tunena kuti boma kapena MRA isapitirire ndi kuchita implement system imeneyi pa 1 February amene tikumvetsera mpakana atamva nkhawa za a business, komanso kuyika njira zowatetezera. Ndime pamenepo. Akundiuza zoti nthawi yatha, so pali mafunso ambiri. I know Franklin munafunsa mafunso kuti kodi are we engaged in dialogue on this issue. So far I know muli pa phone ndimena ndikuyankhana one-on-one. So as I said, bungu lathu timagwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana. Dialogue is one of them. Timatha kulemba makalata, timatha kugwiritsa ntchito ngati press conference ngati imeneyi kuti tiwafikira adindo. For we know kuti adindo akumvera zimene tiyankhulazi, akumvera ndithu, so amvera. Ngati sipakhala response iliyonse mwina tipempha kuti tikakumana nawo direct ndithudi. Ine ndingofuna ndonjezere pa ndemanga imene wanakale Michael kayatsa yokhudzana ndi tax
ku landlord. Maka ngati ine nzimayi ngati fasimayi, we are very concerned with this issue. Zikuoneka ngati ndizochepa komano ndi zinthu zimene zitapanga affect both the landlord komanso the tenant. Chifukwa yoti pamene awika msonkho kwa manyumba a rent, a landlord ati kwezera yes, koma the issue is kuti the government might think kuti akupanga punish the landlord, komano they are punishing both sides. Chifukwa kuti siti kudziwa kuti kodi landlord mene amamanga nyumba yake ndalama zakana sitenga kuti. Currently you find kuti mwina ma landlord ena they are still paying the loans zimene analenga ku banki kuti amangire manyumba achawo. So pobwesa zinthu izizo kuno tizilipira ma landlord azilipira ma tax ziti usokonezera ifeyo ameti ukhaba nyumba achawo. Already ndalama imeti kulandira ndiyo shepa. Siti kukana kune kuti izizi zikuyenda zibwere koma zikubwera mu nthawi imene zinthu sizili bwino. And government limene kukhala pansi ndikuunika kaye kuona kaye kodi economy yathu ndiyotani. Is it stable? Ngati economy yathu is stable, then they can bring these issues. We know kuti some other countries amapanga zinezi amalipira ndipo ndizotheka. Komano in this state kwa ifeyo ngati Amalawi amene tikuvutika ndi Amalawi amene tili kunoko amene ntchito yathu ma business yathu sakukwanira kuti tipange sustain moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Nde ifeyo ngati HRDC tikupempha aboma kuti aunikire kaye. They need to consult with relevant stakeholders on the same kuti kodi izizi tikapanga izizi zitipangira zitifikitsira part, because kuone kuti in terms of momwe tizipita kutsogolo chituko chathu chikhala chovuta kuti tipange chituko ifoti kandama kamene tikupeza kachandikochepa. And already tatione tikapita ma community on ma business ifano kuti ndama tumene tupeza pa tsiku ndi hand to mouth imene you cannot even sustain us even kupititsana ku school, even kupanga ma business and tukukanika already. And on the same tukubwesa so ma issue ti mkonjiza matalifiki ena ka kumagetsi in terms of electricity. Panoba if you go kumankhalango you find nkhalango zathu naononga. Do you think kuti nzimayi angakatenge kutiko nkhuni yoti akaphikire nsima kuna kuti munthu adye? Zikuyenera kuti pana khala pali ndondomeko zokwanira bwinobwino. And government ikamabwetsa isisi ma tax ikuyenera kuti izunika mbali zonse telekeze ku electricity kumagetsi tikabwetsa matalifiki awawa kodi zipanga affect bwanji nzimayi okhala kumudzi kapena okhala mtown munomu. Nanga tikakamba nkhani ya madzi nanga timakatunga kutali kodi nanga ndangati amene ndizitsime m'makhomo athu ndochepa, ndangati amene madzi osamalika ndochepa. So akakweza mitengo ija zipanga affect still azimayi. And zomwe zikuonetsa kuti even kudwala kukhala kuti kosayamba chifukwa ndi kuti kumwa madzi osatetezeka. And akaika zinthu izi zili pa chiopsezo kwa ife Amalawi amene tikuvutika ndi Amalawi. As a government akuyenera kuti aunike makamaka ndondomeko zimene akuyikazi kuti kodi izizi zitithandiza bwanji, zitipindulira bwanji. As of now we are already going in a worse situation kumwe siti kudziwa kuti kodi zitithera kuti zitifikira pati. And if we are praying for the government kuti asanayambe kupanga implement yomapita kumaka yang'ana za misonkho ku za ma tenant amene za ma landlord akuyenera kuti afufuze kaye. Komanso my question to the government is how sure are they kuti nyumba iyi ndi ya landlord? Because tikaonetsetsa because they were supposed to work hand in hand with the akulans kuti munthu chazikhala title deeds. You find my title deeds are very expensive to get a title deeds. At the end of the day ikakhala kuvuta kuti apange verify kuti indeed this house ndiyo yani munthu dakupanga rent. Because let's be honest guys, we can agree me and my landlord I'm your sister, then I'll be staying here ngati sister wanu ndio sindimuonesa kuti ineyo ndikulipira rent. So still the government will suffer. And when abanga is in a good way where they will start with the akulans akapangana kumene kujako apeleka ma title deeds, it will be easy for them kuti abange identify kuti uyu ndi munu wake. Yes, they said they have recruit intents. Yes, they are there. Komano to recruit intent for me I think it's just a waste of time, because the best way if they had a proper foundation it was easy for them kupita kwa kulanzi kuja komakafusa kuti let's say they have said they will start with area 47 achula madamina atayambe. It could be easier for them kupita kulanzi utufuna manyumba 47 ndi atiwo. It was easy for them to nyumba 47 mulandu awa and for them to call them to pay tax. It was easy, but now they don't have any basis kuti azikambira azikafufuza mwina anthu simwapeza mwina munthu anthu angokhala mosa kulipira rent. How are you going to define that? So government they have to go back and look their plans kuti kodi is it going
azithandizira ifeyo kapena tibwetsa zotani kwa Malawi zikomo. Ya zuma kwambiri pamene paso ndi pamapeto kufusa mafuso kwathu ndichite handover kwa moderator kuti akwangule kena kono atiuze kuti direction yake ikhala utani tikamaliza zonse. Tiyamikire kwambiri kuti titakuitanani munabwera takambapo nkhani zikulu zitatu mwina tikamapita tizikumbukira takamba nkhani kuzana ndi kulemekeza malamulo a dziko makamati maana nkhani kuzana ndi kumangidwa kwa anthu mwachisawawa takambapo kuzana ndi kukwera kwa mitengo ya energy magesi mafuta ndi zina zoterozo komanso takambapo nkhani kuzana ndi misonkho. Tiyeni tikamapita tiganize kuti zimenezi ngati HRDC imene nani nasilukamba ngati HRDC ili mbali na yake matukamba ngati Amalawi maluso ma Malawi tikamakalemba tikamaka panga titamba post ma Facebook let's mind kuti tikuyankhula mmalo ma Malawi osati mmalo mwa wina aliyense ayi. Tatokoza kwambiri amene anena chair program yathu yatapene papa program yathu yatapene papa ukinako maliza ndiye mwina tiseke ndi pemphero. Heavenly Father, we ask you at the beginning of this conference to be with us, and you have indeed been with us. We ask you to be with us as we disperse here, so that everything that we have discussed here should be helpful to help in the growth of this country. Through Christ we pray, amen. Pamene poso ndipo pa mtsiriziro pa msonkhano umenewo wa atolankhani umene anakonza HRDC kuno ndithu ku Lilongwe. Bwanji ndikubwezeretseni ku nyumba yathu ya mphepo area 47 sector 5.